Muhawe umugisha n'Uhoraho yaremye ijuru n'isi. Dusangiriye amajambo dusanga mu butumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Luka, igice cya 11, umurongo w'8, haravuga ngo: "Ndababwire, natovyurwa nuko ari umugenzi wiwe ngo ayimuhe, ariko kuko atagize isoni zo kumugobera, aravyuka akamuha ivyo agomba vyose." Dusangire ijambo rivuga ngo kugobera Imana. Turi muri uyu mwaka mwiza mushasha w'2025, umwaka wo gutotahara. Nk'uko ibiterwa bikenera imvura, izuba canke umwavu kugira ngo bishobore gutotahara, vyame ivyamwa bitanga umwimbu mwiza, niko natwe dufise ivyo dukeneye kugira dushobore gutotahara, hanyuma tuba bikimazi kuri benshi. Kimwe mu vyo dukeneye, turakeneye amasengesho. Aya masengesho rero, Yesu niyo yayigishije abigishwa biwe gusenga. Yariko arasenga, abigishwa baramubaza bati: "Twigishe gusenga nk'uko Yohana yigishije abigishwa biwe gusenga." Arababwira ngo: "Nimwasenga muravuga muti: Data, izina ryawe niryubahwe, ubwami bwawe nibuze, iminsi yose uduhe ibyo kurya bidukwiye, uduharire ibyaha byacu uko natwe tubabarira abaducumuye ko bose, kandi ntutujane mu bitwosha nabi." Arongera arababwira ngo: "Ninde muri mwebwe umuntu yoja iwe mu gicugu akamubwira ngo nuntize udutsima dutatu uko nshikiwe n'umushitsi kandi ntafise ibyo ndamuzimana, ngo yomubwira ati namaze kuryama n'abana banje, simvyuka ngo ndayiguhe?" Aca arababwira ngo kuri aya majambo twasomye ngo natovyurwa nuko ari umugenzi wiwe ngo ayimuhe, ngo kuko atagize isoni zo kumugobera, yovyuka akamuha ivyo agomba vyose. Arongera akarababwira ngo: "Musabe muzohabwa, murondere muzoronka, muramutse muzokugururirwa, kuko usaba wese arahabwa, urondera akaronka, uramutse akugururirwa." Ibi nivyo Yesu yigishije abigishwa biwe gusenga. Icya mbere, yarabigishije urutonde rw'uko bakwiye gusenga. Arababwira ngo babanze kubaha Imana, babanze bayishire hejuru, bavuge ngo izina ry'Uhoraho ryubahwe, hanyuma ubwami bwiwe buze, n'iyindi mitwaro izoca ikurikira. Ariko si ibyo gusa, aca arongera arababwira ibijyanye n'uko bogobera Imana. Abaha akarorero kuri uyu mugenzi yashikiwe n'inshuti mu ijoro atagira icyo ayiza Imana, ashaka kubigisha ngo bagobere Imana. Imana n'umwizigirwa, uyisabye uraronka. Nimba umuvyeyi atari umuntu mwiza, umwana amusabye ifi atomuha inzoka, yamusaba umutsima ntamuhe ibuye, yamusaba irigi ntamuhe scorpio. Natwe Imana tumenye ko ari nziza cyane gusumba abavyeyi bo mu mubiri, ntishobora kutwima ibyo twayisabye. Rero ngo n'abarondera Mpwemu Yera azomubaha. Nuko uyu n'umwaka mwiza wo gusenga Imana tuyigobera, kandi izotugirira neza mu buryo bwose. Imana yo mw'ijuru ibahezagire.